Virtuaalreaalsusest räägin täna Indrekuga. Tervist, Indrek! Sina oled tehnoloogiaekspert ja puutud virtuaalreaalsusega päris lähedalt kokku. Räägi, mil määral sa sellega kokku puutud ja mis on sinu praegu peamised teemad, millega tegeled? No, virtuaalreaalsus on, ütleme nii, et viimasel ajal üks kõige huvitavamaid nähtusi tehnoloogia vallas üldse. Ja kui nüüd mõelda, mida on kõike võimalik teha virtuaalses reaalsuses ja kogeda, sest paljuski on tegu ikkagi nagu kogemusega, mitte võib-olla isegi mitte nii palju tehnoloogiaga, vaid pigem ikkagi kogemusega, siukse teaduse laiendamisega, siis virtuaalreaalsus puhul ise muidugi ma otsin neid elamusi sealt, mis oleks see kõige põnevam, mis viiks sinu mõistuse, minu mõistuse viiks kuhugi mujale ja avardaks mind üleüldisemalt, nagu laiemalt, nagu paneks mõtlema uutele asjadele. Ja selles osas on virtuaalreaalsus kindlasti väga huvitav tehnoloogia nähtus. Virtuaalreaalsusest on juba mitukümmend aastat päris palju räägitud, tehtud erinevaid ulmefilme, aga kui kaugel me praegu nagu reaalsuses oleme sellega, et kui palju me saame nautida ja kogeda virtuaalreaalsust sellisena, nagu seda praegu tehnoloogia võimaldab? No täna võiks öelda niimoodi, et inimese aju ei ole veel õppinud eristama reaalsust ja virtuaalset reaalsust. Et kui ikkagi panna need virtuaalreaalsuse prillid pähe, see demo või see elamus või see kas või mäng on seal tundub ehe, siis see inimene tõmmatakse sinna sisse ära, sest et ta ei näe välja. Ta ei, kui sul on ka kõrvaklapid peas, sa ka ei kuule, mis väljas toimub. Ja sa oledki seal sees. Üsna kiiresti, sel hetkel, kui sa prille pähe paned, sa tead, et see ei ole päris, mis nüüd toimuma hakkab. Aga kohe, kui sa sinna sisse lähed, siis sa enam ei suuda eristada üks osa su ajust, nagu ütleb, et jah, see ei ole päris, aga see kõik, mis sealt tuleb, see kõik see liikumine, kõik see, mida sa näed, tundub nagu nii reaalne, nii päris. Ja kui nüüd rääkida sellest, kui kaua ta on olnud saadaval, siis mõned ütlevad, et see on juba mitusada aastat on inimesed otsinud seda virtuaalset reaalsust. Tehniliselt on ta tõenäoliselt olnud seal kuskil 80-test. NASA-l näiteks olid seal mingid esmased sellised katsetused, aga need ikkagi võiks katsetusteks lugeda, sest nende hind tavatarbijale oli ikkagi ulmeline, see ei olnud võimalik, et võib-olla sa lihtsalt võtad kodus oma virtuaalreaalsuse seadme välja ja hakkad seda kasutama. Tänaseks muidugi on see väga lihtne, et kui sul ei ole võimalik näiteks tellida virtuaalreaalsuse prille täiskomplektina, siis sa saad omale tellida lihtsalt mobiiltelefoni hoidiku, panna sinna sisse vähekene sellise võimsama mobiiltelefoni ja saada ikkagi see kogemus kätte, kuigi lihtsustatult, aga ikkagi elamus kui selline on samaväärne peaaegu. Aga räägime nüüd, kus virtuaalreaalsus tänapäeval rakendada saab? Et kas pigem töö, meelelahutus, õppimine? Ikkagi esimesena asjana on ta meelelahutus. Just see kogemus, näiteks 360 graadise kaameraga filmitud mingisugused filmid, on ka mingis mõttes virtuaalreaalsus, et sa saad seda vaadata. Päris virtuaalreaalsust peetakse ikkagi selliseks, kus sa saad ringi vaadata, kus sa saad ise nagu osaleda selles, saad seal liigutada, saad kuhugi nii-öelda minna. Aga täna peamiselt ikkagi mängud, igasugused elamused, demod. Väga palju on hakatud ka viimasel ajal kasutama näiteks meditsiinitööstuses, mingisuguses peentehnoloogiates, kus on vaja väga lähedalt mitme nurga alt asju vaadata. Näiteks on ka arstidel on sellised rakendused, kus nad vaatavad stereopilte, kus on inimesest tehtud stereoskaneeringud, saavad siis nii-öelda virtuaalreaalsuse prillidega vaadelda seda inimest nagu seest poolt. Et ka sellised lahendusi on olemas. Aga lähme nüüd virtuaalreaalsuses, lähme nüüd sinna punkti, et ütleme nii, et tänapäevases mõistes, kus tavatarbija saab sellele ligi, ta on hinnapoolest on taskukohane, aga milline on sinu nägemus sellest, et millal me saame virtuaalreaalsusest rääkida tõesti sellises kontekstis, et ta tõesti annab mulle selle elamuse, ta ei pärsi, ta ei tegi mingisuguseid tehnilisi komplikatsioone, sest praegu meil on ju ikkagi mingisugused tehnilised
limitatsioonid ju seoses tavareaalsuse kasutamisega . Just , et seal on mitmeid limitatsioone , üks näiteks on ka ergonoomika , kuidas seade sulle pähe käib , kuidas ta sul seal peas on , et noh , ta on ikkagi selleks , et virtuaalselt reaalsusesse minna , sa pead panema endale midagi külge , midagi pähe , sa pead saama seda juhtida , lisaks sellele noh , palju on võetud igasuguseid pulte kasutusele , aga ootus on selline , et ei pea olema mingit pulti , et on lihtsalt inimese jälgimine , tema keha jälgimine ja siis see , mis ta silmadega teeb või peaga liigutab , on ju . Aga kuna sa tunned , et ma saan olla virtuaalsuses selliselt , et ma ei mõtle , et mul midagi külje , jah , siin on võib-olla tulevikus ennustatakse , et on nii-öelda silma läätse sisse või siis silma sisse projitseeritakse laseritega see pilt , et siis sa ei ole enam nii-öelda kinni hoitud mingisugusest seadmest või sa ei ole nii-öelda seadme sisse pandud , vaid et seade siis projitseerib sinu , vaatab , kus su silm on ja siis laserid näiteks lasevad su võrkkestale selle kujutise . et on , see on niisugune , ütleme natuke ulmeline võib-olla täna tundub , aga ka virtuaalne reaalsus , kättesaadav virtuaalne reaalsus tundus veel mõni aeg tagasi täiesti ulmeline , et ei olnud see võimalik . et sel hetkel , kui saab võimalikult väheseks viia seda seadmete hulka , mida sa pead kontrollima või millega sa pead olema ühenduses selle arvutiga , et virtuaalset reaalsust kogeda , siis juba võiks öelda , et asi hakkab kuhugi jõudma . aga siin on nii-öelda ennustatud või tehnoloogilist teoreetiliselt on 12K on see sõna , kui monitorid või siis need ekraanid on 12K , siis see petab ära inimesel noh , selle nägemise , sa ei näe enam piksleid , sa ei näe enam neid noh , nii-öelda graafika vigu , vaid sa oledki , sa ei suuda enam visuaalselt eristada , kas see , mida sa näed , on reaalsus või on see hoopis virtuaalsus . noh , kindlasti on seal ka igasugused võrguühendused , kiirused , latentsused ja nii edasi , mis peavad kaasas käima . Muidugi virtuaalreaalsusest on seaduse vaates päris vähe veel räägitud . Mida lähemale me jõuame sellele , et see virtuaalsus hakkab olema meil tõesti paralleelne , nii-öelda nagu paralleelne universum , kus me käime , kus me oleme , kus me teeme neid tegusid , mida me reaalsuses teha ei saa . kuidas sa ise praegu tunned , et kas inimesed , kes virtuaalreaalsuses mängivad mänge , nad tekitavad omale mingisuguseid situatsioone , kas sina tunned , et seaduses peaks olema reglementeeritud , mida ma võin virtuaalreaalsuses teha , mida mitte ? no see on niisugune väga keeruline küsimus , aga mingis mõttes nagu jah , et kas virtuaalsuses toime pandud kuritegu on ka kuritegu päris maailmas , on ju . kas sa tunned , et seda võiks juba praegu , täna ? Juba täna , ma arvan , on seal kohti või ka isegi demosi , kus võiks nagu hakata mõtlema , et kas see nüüd , mida on võimalik teha , on nagu kooskõlas sellega , mida nagu tohiks teha . sest noh , ma ise praegu tunnen , et see on asi , mida ei ole ikka , mida võiks nagu varakult proaktiivselt juba tegeleda , sellepärast et kui me jõuame sinna , et inimene enam ei hooma , et kas ta on reaalsuses või mitte , kindlasti selline asi võib meid ees oodata , et võiks ikkagi ära defineerida , et mida me seal ikkagi teha võime , mida mitte . no teades , kui aeglaselt on ka noh , nii-öelda muu küberkuritegevusega seotud seadusandlus tegelikult nii-öelda kuritegevusest maas , on ju , siis tõenäoliselt virtuaalreaalsuse kuriteod alles noh , nii-öelda ootavad avastamist , on ju . ja see , mida inimene seal teha saab , on tegelikult üsna piiramatu , et iga kord , kui ma mingisuguse uue demo või mingi uue elamuse , virtuaalreaalsuse elamuse omale peale panen , ma jälle saan midagi uut teada , kuigi ma tõenäoliselt olen kümneid erinevaid igasuguseid katsetanud , neid nii-öelda mänge , elamusi , filme vaadanud , et siis iga kord ikkagi on midagi jälle uut , sa mõtled , ahaa , okei , nii on ka võimalik ja see , mida sa enne ei teadnud ja tõenäoliselt need kuritegevused jõuavad ka sinna ja eks neid ole ka siis vaja hakata kuidagi reglementeerima või paika panema , mida on üldse võimalik . või ohjeldama . või ohjeldama , just . sellest filosoofilisest aspektist kindlasti saab rohkem rääkida Arvamusfestivalil , millest sina oled moderaator 13. augustil . just . Vunki infolaboris . jah , ja see toimub kell 13:00 . et ja teemaks on siis virtuaalreaalsus koolides , kas tiigri järgmine hüpe .
et tuleb sinna mitmeid inimesi meil, kes on oma valdkonna nii-öelda spetsialistid, profid, kes on virtuaalreaalsusega kokku puutunud, digiõppega kokku puutunud. Eks me otsime neid nüantse, kus ja kuidas koolis virtuaalreaalsust kasutada. Ja kindlasti saavad ka Arvamusfestivali küsil külastajad kaasa rääkida, küsida oma küsimuse juurde, anda võib-olla uusi mõtteid. Ja kui ilm on vähegi soodus, siis me proovime seal ka selle virtuaalreaalsuse ära, kes veel proovida pole saanud, et saab tõmmata seal prillid pähe ja otse virtuaalsusesse astuda. Mina tulen kindlasti Arvamusfestivalile kohale. Kohtume sind võib-olla seal uuesti. No, kohtumisel. Teeme nii.